أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا طاف الجوالي لقياك نارا تكويني وبالعيون ذكراك يا نور عيني كل يوم جرحك بات يدميني ولقد طاب النداءكم يا مهدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا كان القوم في سبات ركحا طويلا كان الدين في الحياة يحبو ذليلا كنت أنت يا حسين صرت سبيلا صار الموت في خطاك دربا مبينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا هاج القلب بالشجون يا ضياء دربي كيف أرداك المنون قد زاد كربي مهما طالت السنون يشهد ربي بالدماء نحيي ذكراك مهما حيينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا يا لنداء الحوراء في أرض الطفوف تبكي أمها الزهراء والحشد ألوف جل بأخي العزاء بأقصى الحتوف يا لثارات الحسين يا مؤمنين بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا हाय मेरे अब्बास हाय मेरे अब्बास हाय मेरे अब्बास हाय मेरे अब्बास जब रिदा सर से छिनी मैं सदा देती रही तू न आया हाज़ी मेरे दासर से छिनी मैं सदा देती रही तू ना राज़ी आले इमरान कहाँ और जिंदान कहाँ ये बहन कैद हुई तू ना राज़ी मेरे दासर
خوشبو تو رہے، تیرے بازو نہ کٹے، چاہے مشکل سچ دے، یہ مگر ہو نہ سکا، تیرے بازو ہے جدا، مجھ پہ ہے تشنہ لبی، میرے داسر سے چھینی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آیا دھوپ میں تو تھا شجر، تجھ سے آباد تھا گھر، ہے برہنا میرا سر، کیا نہیں تجھ کو خبر، ہے علمدار وفا اس بہن کو باخدا، تجھ سے ڈھارستی بڑی، میرے داسر سے چھینی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آ گئی شام علم، لٹ گئے اہل حرم، ریت پر جلتی ہوئی ہو گیا ٹھنڈا علم، عرصہ دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی، میرے داسر سے چھینی میں صدا دیتی رہی، تو نہ کیا کہوں شعر میرے بیردا ہم کو لیے، یہ مسلمان سارے شہر در شہر گئے، خلقت کوفہ کبھی، خلقت شام کبھی، بارہا ہم پہ ہنسی، میرے داسر سے چھینی میں صدا دیتی رہی، تو نہ اتنی بے بس تھی بہن اے شہنشاہ وفا، نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا، ناز تھا جس پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے، اور میں روتی رہی، میرے داسر سے چھینی میں صدا دیتی رہی، تو نہ قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی، دے کے کرتے کا کفن بچی دفنائی گئی، اس گھڑی نام تیرا صورت ناز علی اس میں دہراتی رہی، میرے داسر سے چھینی میں صدا دیتی رہی، تو نہ نادي علي المظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب، تجده عونا لك
لك في النوائل. كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علي يا علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي
فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك، وألزمني حكمك وبلاءك. وقد آتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي. هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي، يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما طوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة، وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه، قليل مكثوه، يسير مقاه، قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها،
وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، بأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته. فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآمنين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين. يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماءك، أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك. قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره، يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا، يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموطنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك وأقل لي عثرتي واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا رب نصبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سريع الرضا
اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينصرون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. حسين يا حسين तू अगर होता तो ऐसा नहीं होता गाजी तू अगर होता तो ऐसा नहीं होता गाजी कब्र अब्बास पे ज़ैनब ये सदा देती थी तू अगर होता तो ऐसा नहीं होता गाजी कभी यसरब तो कभी सोए नजफ देखते थे कभी तेरे काटे शानों की तरफ देखते थे शहर अकबर के कलेजे से निकाली बर्छी तू
اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. ہو گئی ثانی زہرا بھی ضعیف پاس. سانس لیتی ہوں مگر میں نہیں زندہ پاس. تیرے ٹکڑوں کی قسم تیری بہن ٹوٹ گئی. تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. پیاس میں بھی تجھے آواز دیے جاتے تھے. زیر خنجر بھی تیرا نام لیے جاتے تھے. گردن شاہ پہ جب شور چلاتا تھا چھری. تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. میرے ہاتھوں کو بھی رسی سے گیا تھا باندھا. میں بھی ہاتھوں کا نہ لے پائی سہارا بھیا. ارے جیسے تو سے گرا ویسے میں ناقے سے گری. تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. قید خانے بھی غریبی پہ میری روتا ہے. لاش مستور اٹھائے یہ کہاں ہوتا ہے. فرض بیٹوں کا نبھائی علی کی بیٹی. تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. کیسے بتلاؤں وہ دربار کا منظر بھیا. کھیلتا تھا سرور سے ستمگر بھیا. ارے مارتا تھا میرے مظلوم کے ہونٹوں پہ چھڑی. تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. قبر میں چین سے معصوم کو سونے نہ دیا. وہ ستم ڈھایا گیا کانپ گئی کرب و بلا. لاش ڈھونڈی گئی نیزوں سے علی اصغر کی. تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. لڑکھڑاتے تھے بہت پاؤں تو گر جاتے تھے. ہو کہاں میرے جواروں کے یہ فرماتے تھے. لاش
کاش ملتی نہ تھی بھیا کو علی اکبر کی، تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی۔ میر سجاد یہ محسوس کرو گے تم بھی، آتی ہے روزہ غازی پہ صدا سرور کی، آج بھی قید ہے زندان میں بچی میری، تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی۔ قبر عباس پہ زینب یہ صدا دیتی تھی، تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی، تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی۔ حسین یا حسین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، خاتم النبیین، شفیع المذنبین، رحمتا للعالمین، مولانا وسیدنا ابی القاسم محمد، اللہم صل علی محمد وآل محمد وعلى آلہ الطیبین الطاہرین، لا سیما بقیت اللہ فی الارض، ارواحنا له الفداء ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين، اما بعد، فقد قال الامام ابو عبد الله الحسين عليه الصلاة والسلام في يوم عاشوراء: يا شيعة آل أبي سفيان إن لم يكن لكم دين وكنتم لا تخافون المعاد فكونوا أحرارا في دنياكم. Respected elders, brothers, sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And in this lecture we will briefly look at the topic of azadari, especially in the times of this pandemic. What I would like to do first of all is to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the tawfiq to be part of yet again another month of Muharram, mourning and remembering Abu Abdullah, his family, his ashab and his companions, and doing azah. May Allah accept this from us. May Bibi Fatima be happy with us. May Ahlul Bayt alayhimus salam receive our condolences in the best manner. The situation we are in throughout the world, whether you look at so-called Western advanced countries or even Eastern so-called third world countries, the situation is the same. People are highly affected by the pandemic, whether it is in their personal lives, in their business lives, in their employment lives. In different facets of life we are very much affected by this pandemic. Unfortunately, where it hurts the most
is when it encroaches upon our religious lives and our spiritual lives. This is something very, very difficult for us to bear. I remember during Mahi Ramadan thinking, how will we go through this holy month isolated, at home, reliant upon technology to give us our lectures and our spiritual doses of information. Especially 21st of Ramadan, I found extremely difficult. Mourning for Amir al-Mu'mineen alayhi salam at home was just not a very good situation. Then Muharram came along, and the Mu'mineen, I feel, really, they did a lot. Some centers chose not to open, which is, of course, we respect that, and that was their risk assessment. Some centers, at least I can speak for the UK, some centers did open, and they were having majalis, albeit with restrictions and safeguarding and self-assessing regarding the symptoms, etc., with social distancing between people. As best as they could, Mu'mineen got together and remembered Imam Hussein. Then apart from the centers, we had many private gatherings in which Mu'mineen were gathering in smaller numbers with the distance, abiding by all the rules and regulations. And in this way, at least, what I saw is that they were craving even just being together. Even if just being together they were watching the screen, they felt it was much better than just being alone or with family and watching the screen. So this tells us a lot about the human psyche. This tells us that this pandemic has given us a number of problems. What has it given us? It's given us a sense of isolation. This we cannot get away from. Yes, alhamdulillah, we have most of us have our immediate family around us, but many people are totally alone, and really we feel for them and our hearts go out to them. There's been a lack of social interaction, especially for the children. For their age group, it is essential that they mix with friends, mix with people, get their energy used in the right way. So there's been a lack of social interaction. There's a lack of community. Gone are the days when we would turn up to mosque, see our friends, see our family, see our community members, mix with them, interact with them, talk with them, exchange views, exchange ideas, exchange small talk, talk about work and business as well. This is all part of community life that has been heavily affected. There could be a lack of support. Some people are reliant upon our Jamaats and centers for financial support, well-being, health support, all types of support. And altogether there has been a very big lack of attachment that we have faced during these troubling times of the pandemic. This has been very taxing. It's been very worrying. Some people are feeling very depressed and down. Some people are feeling very worried about all of this. When it comes to Muharram, we are used to totally the opposite. We are used to going to mosque every day. We love to go there. We love to participate in the azah, to volunteer our time and service and energy, to recite or hear, to do the matam, do the sinazani, do the nohas, marshiyas, and all of these different things. This is part of our DNA as Shias, and for us it was very, very strange not to be able to go to mosque. But as I say, some people, they took the efforts, they organized small gatherings, and alhamdulillah, that was a good temporary stopgap measure. Azah of Imam Hussein alayhi salam, how can it best be performed in this time? How can it relieve some of the issues that we are faced with? How is it that through the ages we have done this wonderful practice? The Shias are renowned and known for the practice of azah. How have these things traditionally alleviated some of these issues, even when there was no pandemic? Still we have the spirit that we say sometimes, we don't see this person throughout the year, but on Ashura we will see him. So there is a very strong pull to the majalis of Imam Hussein alayhi salam, whether we're talking about today during the pandemic or even before the pandemic struck our world. Azah has this power. What is azah? Azah means mourning or condolence or grief, and therefore we have things like ta'aziyah. You've heard of ta'aziyah, ziyarat ta'aziyah, which we recite on the day of Ashura. That comes from the word azah.
Then when we put it with the Persian word dari, we get azadari, meaning the process and the manner of mourning. And this has become a term used throughout the Shia world. Even Arabs tend to use this term azadari, even though it's not an Arabic word. So this azar has traditionally brought people together. It has made people united, made people connected, networked, attached, and we tend to forget and forego a lot of our issues with one another during these days of azar, because we understand that there's a bigger, much more lofty, much more amazing experience of our Imam, the third Imam alayhi salam, that we need to concentrate upon. So many things are foregone. We get along, we do things together, we serve, we participate in all the ceremonies together, and this is a wonderful thing in order to bring people together. People are not isolated. People have that social interaction by coming to the centers. People have that dose of spirituality. Many people, they raise this question with me. They say, well, what if we come to the center and we don't understand anything, and it's in a language we don't understand, or it's in a format or we don't quite connect with it? I've always generally tended to dismiss these things. Of course, it's better to come and understand and absorb properly and learn and reflect and find the significance in everything you're doing. I understand that, and that is the best. However, when there are times when we don't understand, when we aren't fully cognizant, when it's not matching our state, then I always tell people, think of it like this. Now, let's say, for example, God forbid, your friend has passed away or your family member has passed away. We have in society established norms of how to condole and how to grieve. So one thing, for example, which is almost universal, is the wearing of black. Wearing of black is something that, generally speaking, okay, we do have some societies who don't wear black during grief and mourning, but generally speaking, black is seen as a color of mourning and a color of grief. We have, for example, during sporting events and different events, we have, for example, 1 minute of silence or 1 minute of applause. Now these days we've seen that it's changing into applause. Let's say I go there and I say, no, I don't feel like wearing black. It doesn't match with me. I don't feel like doing a minute silence. I want to talk during this time. I don't want to clap. Although tens of thousands of people in a stadium are clapping alongside me, I don't feel like clapping. We wouldn't really do that. If our friend passed away, even if he's from a different culture, different religion even, as long as there's nothing haram going on, we might participate and we might join in with those normal things that happen during a funeral or a mourning, time of mourning, a time of grief. We would usually just participate. Would we say, I didn't understand anything, I'm not going because it's going to be in a language that I don't understand? No, we wouldn't say that. We would say, whether I understand or not, whether I agree with everything or not, as long as it's not haram, obviously. We would say, no, I'm going to go. Why? Because this person was beloved to me, he was respected, I knew him, and I will go out of respect, out of mourning, out of grief. I want to participate. I think our base level should be that. We should go to our centers and our majalis and our mosques as a base level for that. Yes, we want to understand everything, but there are times when we will not, and therefore we should go only as a matter of respect, if nothing else. We should go just to show our presence, that we are here for you. We are here for you, O Imam. We couldn't be there with you on the day of Ashura. We would have loved to be there with you. Ya laytana kunna ma'ak. We would have done anything that we could have been there with you. فَنَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا. We would have achieved that great success that you and your companions achieved, but we cannot. Our time is different. We're in a different place. We're in a different time. Therefore, what we can do is we can at least show up and show our condolence and show our respect to you, O Imam. So it can bring people together. It can fulfill that gap of spirituality. It can bring community members together. It can give us that support and that kind of attachment. So, although during pandemic
Azadari may have looked different, I still feel it was extremely important. Even if you are alone at home looking at a screen, it still fills an important gap. Not everything can be achieved, not all the social things can be achieved, but something can be achieved. You can at least feel part of this global, wonderful, inspirational, emotional movement of Imam al-Hussein alayhi salam, and you can at least in your own way, your limited, small, imperfect manner, you can give condolences to Ahlul Bayt alayhim salam, and especially our 12th Imam. So it can fill a gap. It can make us feel better. Why? Why does Aza, although it is sad and we are grieving and we mourn, but have you noticed that one of the effects of the Aza of Imam Hussein, let's say after you cry or after you do matam, you'll feel better, you'll feel uplifted. It's not like a permanent gloom and depression on a person. It is sad, it is grieving, it is mourning. With our emotions and our physical self, we are grieving and we are mourning. But inside, the soul feels alive. This is the power of Imam Hussein. And this in hadith actually is one of the things mentioned about the Aza of Imam Hussein, that it is different to all kinds of sorrows and grief. Other kinds of sorrows and grief make you feel down, depressed, despondent, but not Aza of Imam Hussein. It makes you feel alive. This is why Rasulullah says that in the killing of Imam Hussein, لِقَتْلِ الْحُسَيْنِ حَرَارَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ, there is a heat and an intensity in the hearts of the mu'mineen. So it is an outlet for our grief, but it is a very godly way of having an outlet for our grief, and it actually ends up making us feel very, very positive, and we actually feel upbeat. So it's not comparable to other types of grief. This that I've explained so far in the few minutes that I've had, this gives us a glimpse of the Aza of Imam Hussein alayhi salam during the days of pandemic at an outward level, at a very simple, basic outward level. Okay? This is applicable to most people in our societies. However, let me go one stage deeper. Let me now look at it in a little bit more detail with the internal aspect in mind. What is happening in terms of the deeper philosophies, the deeper spiritual aspects of this movement? This is what I want to look at, and I want to start by quoting Abu Abdullah himself on the day of Ashura. He says something to the forces of Umar as-Sa'd. He says, Ya Shi'ata ala Abi Sufyan, O people who follow the trend of Abi Sufyan, in lam yakun lakum deen. It's possible, Imam says, it's possible you don't have any religion. Maybe some of you are here, you are not godly people, you don't have any religion. Okay. وَكُنْتُمْ لَا تَخَافُونَ الْمَعَادِ, and maybe some of you are there, you don't care about the hereafter. It doesn't scare you. The consequences of your actions, you're not bothered. Maybe you don't care about having to answer for these things. Maybe you don't care that you'll end up being punished for these things. Maybe you won't care that you'll be shamed and embarrassed in front of the whole of the Day of Judgment on that very serious and grave day. وَكُنْتُمْ لَا تَخَافُونَ الْمَعَادِ. Maybe you don't have any fear of the hereafter. In that case, I have one message for you. فَكُونُوا أَحْرَارًا فِي دُنْيَاكُمْ. In that case, you don't care about the hereafter, you don't have a religion, then I have one tip for you. In your normal worldly life, كُونُوا أَحْرَارًا, be free. Don't do things because someone else is telling you. Don't do things because deep down in your heart you know it's wrong, but because someone else is having power over you, oppressing you, pushing you around, bullying you, you're doing it for that reason. Don't do that. Don't do things for the sake of a little bit of wealth and money. These are temporary. Don't get bribed. Don't get bought. Don't get sold off. Don't let people push you around.
There were people in Karbala who had come for simple, small amounts of money and small amounts of food. Okay? They were pushed around, they were bullied, they were sold themselves very quickly and very easily. So this is the words of Imam Hussein. Now I want to just break this down. So number one, we have discussed the general level of aza. Now I want to look at it in a little bit more depth, the philosophies, the deeper levels of realization that come from the aza of Aba Abdullah. Number one, freedom. As Imam Hussein alayhi salam says, Kunu ahraran. Be ahrar. Ahrar is the plural of hur. Hur is the name of one of the great companions of Imam Hussein who switched sides from the army of Yazid to the army of Imam Hussein alayhi salam. Janab Hur was there and he gave his life for Imam after he reflected and pondered and realized that no, I'm not justified in doing this. This is zulm and oppression against the grandson of Rasulullah. Hur changed his side. What does Imam say to him at the time of his martyrdom? He says, your mother truly named you correctly. Idh samatka hur. Your mother truly named you correctly when she called you hur, because you are free. You freely thought that you want to be away from all worldly binds and attachments and to come over to truth. Nothing of falsehood was strong enough to keep you with it. You decided on your own terms, on your own way, in your own time, in the right manner to come over to the party of truth. So you are truly hur. This is why we call Imam Hussein alayhi salam Ya Abal Ahrar, O father of the free people. Because the people of Imam Hussein alayhi salam, whether it's us or his immediate family and companions on the day of Ashura, they were truly free. They relinquished all attachments, even attachment to the self, which is the greatest attachment to one's own safety and one's own life. There's no bigger attachment than that in this world, to one's own safety and life. They relinquished everything and they came over to Imam Hussein alayhi salam. So they relinquished all non-godly attachments. This is at the deeper level. Now this deeper level, it doesn't matter whether we are in COVID times or non-COVID times, whether it's a pandemic or not. This someone, even when they are sitting, they are walking, they are playing, they are at work, they're in the car, it doesn't matter. We can think about these things and inculcate them into ourselves in a very nice way. These things, they don't need community. It doesn't need a center. It doesn't need azah. It doesn't need saf matam. It doesn't need other no-has to be recited. No, these are personal reflections. This doesn't matter where you are or how azah is being done. These are deeper realities which each and every person can put inside themselves simply by reflection, pondering, and thinking deeply upon the movement of Imam Hussein. So the first one was freedom. The second, honor and sacrifice. I'm putting these two together because in Ashura we see these two coming together all the time. Where you find honor, you will find immense sacrifice. What do we mean by honor? Here, by honor, we mean that no matter what difficulties is put in front of me, no matter how difficult the situation, whether water is cut off or not, whether I have food or not, whether my children are hungry or not, whether the ladies are fearful or not, I will not bow down to falsehood. I am ready to accept all the consequences, but I will not bow down to falsehood. Saradad, nadad, dast, dar daste Yazid, haqqa ke binaye la ilah, Ast Hussein. These are the famous words of a non-Shia poet, a mystic, who coined these words. Sardad, he gave his head. Nadad dast, he didn't give his hand. Dar daste Yazid, into the hand of Yazid. Haqqa ke binaye la ilaha illa, Ast Hussein. Absolutely, indeed, the foundation of La ilaha illallah is Hussein, because
He who is willing to submit totally to Allah and to nothing else. And that is the true spirit of La ilaha illallah, is when we submit totally to God and nothing other than God. So you have honor and you have sacrifice. When you have a high degree of honor, you will have a high degree of sacrifice. When you have a low degree of honor, you will not be able to sacrifice that much. Look at the words. I want to cite two things. Look at the words of Muslim ibn Awsaja, and then look at the behavior of Bibi Zainab. Muslim ibn Awsaja, one of the prime companions, best companions of Abu Abdullah, very senior in age, very experienced, very wise, very pious. What does Hazrat Muslim say? This is Muslim ibn Awsaja on the day of Ashura and just before the day of Ashura. He says, when Imam Hussain alayhi salam gathers them all together on the night of Ashura, Imam says, look, I am going towards my death. These people are after me. They really don't care about the rest of you. They're not bothered whether you are here or not. So I am telling you, I am relieving you of your commitment to me. You don't need to stay with me anymore. You are free to go. I am removing my pledge from you. This is where we find the first person to speak out. Who? Well, who else? Hazrat Abul Fadl al-Abbas alayhi salam was the first to speak out. The most loyal, the most brave, the most amazing of all of the different companions and family members was the first to speak out. He said, what are you saying? We cannot leave you. We don't have any life without you. Then each and every person said a small amount of speech, reaffirming their pledge. But now listen to the words of Muslim ibn Awsaja. He says, "O Imam, even if you tell me I'm going to be killed, then I will be brought to life, then I'll be burned to death, and then I will be torn to pieces. And even if this was to happen 70 times to me, you keep killing me, bringing me back to life, burning me, chopping me up, killing me, bringing me back to life. If it happens again and again for 70 times, I will not leave you. You say what you want. I will not leave you." And then Muslim ibn Awsaja goes on to say, and this is just one death. And then a lifetime, a forevermore of bliss in the hereafter for helping the grandson of Rasulullah. So if I'm willing to go through 70 of those painful deaths, this is just one death. And then I have a lifetime and an everlasting bliss. So how would I leave you? And each and every one of them affirmed their pledge. This is honor and this is sacrifice. The incident of Bibi Zainab is very, very amazing. They say after Imam is killed, after all the atrocities take place, the body is trampled. After the tents are burned, after the children are struck, after the women are looted, after all of this happens, when things calm down a bit in the night, we have a narration that the wife of Hur, who was present, she decides to have mercy and offer a gesture to Ahlul Bayt. And she says, "You have deprived these people from water. Allow me to go over and provide them with water." So she comes over with water for the ladies and for the children. You haven't had water for so long. You are thirsty, you are hungry, you are tired, you are fatigued. You have just been abused in terms of being looted and being hit around. Your whole family has been massacred. Someone comes with water. It would be a normal human instinct to quickly seize the water, drink and let other people drink. They say the lady said, "No, we don't want it. Our Imam and our menfolk were killed thirsty. Then you've done all this to us. Now you come with water and you send water, you allow someone to come with water." The wife of Hur had very good intentions. But this was a stand of Bibi Zainab and the ladies. They said, "No, we will not drink.
we will stand with our men. We will sacrifice like they sacrificed. We cannot now drink water. This is honor and this is sacrifice. Third, bravery. At the end of the day, when you have freedom, you have honor, you have sacrifice, then when you want it to translate into action, you need bravery. Look at the bravery of Abu Abdullah and his companions and his family members. How much guts did they have? How much courage did they have to go out and sacrifice themselves? This was bravery. And we give the example here of the Tawwabin. You know, after the event of Ashura, when the word spread that this had happened, there was a group which formed. There was a group which formed known as the Tawwabin, the heavily repentant people. These were the people of Kufa who realized afterwards, unfortunately, that we had abandoned Imam Hussein. We should have been more brave. We should have given more support to Muslim ibn Aqil. We should have gone to Karbala. We should have sacrificed for our Imam. We should have defended him. We should have either protected him or died with him. Whatever. We did not do our part. They were extremely repentant and very, very sorry for what they had done. When they realized this, they went on a campaign. They said, no, let Karbala happen, let Ashura happen, but now that we have realized our mistake, we will go and we will sacrifice, even if it means our death. And they tried, the small group tried to go and fight against the oppressive regime of the time. And they were eventually crushed and killed, but they said, we don't care. We need to do this. We need to make amends for what we have done. We need to show that we are sorry, we are regretful, and we will go and give our lives. And that's what they did. They were brave. This is the kind of thing that Imam Hussein's revolution inspires in people. That now, no, we've better late than never. We realize now our mistake. We will go and do these things and try to make amends for our mistakes. This is bravery. We have then the example of Mukhtar and what he did. We have the other uprisings and revolts going on throughout the Muslim world against the ruling regime. This was all done why? Because people took the message of Imam Hussein from the words of Imam Zainul Abidin and Bibi Zainab, and they realized that no, we need to have this kind of concept of deep freedom, bravery, honor and sacrifice. Imam Hussein awakened. He lit a flame inside of people. He showed them you can be free, you can sacrifice, you can have honor. It's okay. These things are okay to sacrifice. We can't always live in luxury. We can't always live in very, very pampered and very comfortable ways. Sometimes we need to take a stand. So, in the words of our ulama, Ayatollah Makarim puts it very beautifully. He says, Imam Hussein is a school. Imam Hussein's movement is a school which builds complete human beings. So whether it's time of pandemic or not, we must reflect and think about Imam Hussein alayhi salam, what he did, what he gave up, how he did it, and then hopefully inculcate this in ourselves. Look at whom he has inspired. I'm just going to give you 3 names. Of course, we know about our great ulama, including Imam Khomeini, and how they put the spirit of Hussein in them and what they achieved. Number 2, Nelson Mandela. In the depths of the prison in South Africa, he says, I was this close to making a deal or securing my release. It would have meant giving up some of my beliefs. And then I remembered Hussein ibn Ali. And I said, if he can do it, he's shown the way, I will do it. Nelson Mandela. Number 3, Gandhi. Gandhi says, from Hussein I learned how to be physically defeated but ultimately victorious. This is the power of martyrdom. This is the power of Abu Abdullah. So if we conclude this lecture now, I would say that during the pandemic, it definitely has had ramifications and repercussions upon us. Our togetherness, our unity, our spirit, yes.
it has had an impact. And we pray that soon this illness is somehow dealt with in a way that we can gather again and remember our Imam properly the way we want to. However, for those at a deeper level and a better level who can engage with the kinds of things that I'm saying, really the pandemic has no effect at all, because they will still embody and they will still show and manifest the spirit of Abu Abdullah and Ashura and Imam Hussein alayhi salam. Let us finish by remembering the tragedies that befell the Ahlul Bayt after Imam Hussein. Let us turn our attention to Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin, his masa'ib, his gham, his sorrows and tragedies really are immense. Sometimes during the shahadat of Imam Zainul Abidin, when I've recited, similar to Ashura, in Ashura sometimes there's so much that happened, we don't know what to focus on and what to leave out. Imam Sajjad alayhi salam is the same. So many things have happened to him, we don't know what to mention and what to leave out. One thing which I want to mention today is the burial of the bodies of the shuhada. They say that the Bani Asad were thinking about 2 or 3 days after Ashura, were thinking about burying the bodies of Imam Hussein and his companions, but they were stuck. They were a bit fearful whether any spies were around who would see them burying the bodies and would report it to Ibn Ziyad. And number 2, they didn't actually know how to bury properly, because they didn't know who was who and how to structure the burial. They see a rider coming from afar. This is one of the miracles of Imam Sajjad's imamat, that when people thought he was just a prisoner in the prisons of Kufa, with a mu'ajiza and a miracle, he actually managed to appear there unbeknown to anyone, and he started to direct the people of the Bani Asad tribe. He said, first of all, you must dig a big grave. They dug the big grave. He said, put these bodies in this big grave. This big grave is what? This is the grave known today as Ganja Shuhada. Imam then said, now we must dig another grave, a single grave. They said, oh Imam, for whom is this single grave? He said, this is the honor we are giving to the friend of my father, to Habib ibn Madahir, whom my father loved so much and who loved my father so much. This is why in Karbala, Habib alayhi salam has his own grave separate. And then Imam started to walk into the middle of Karbala. They said, oh Zain al-Abidin, where do you go? He says, just few of you come with me. I am now going to bury someone whom only I can bury. They saw that on the way to the body in the center of Karbala, Imam Zainul Abidin started to pick up certain things from the floor. They said, what are you picking up? He said, look, these are the severed fingers from the hand of my father. After his martyrdom, they wanted to take a ring from the finger. They could not take the ring. They ended up severing the finger itself just to get the ring. And then the other body parts were trampled. And here we have some of the fingers and some of the body parts of my father. I am gathering all of these. A grave was dug. Imam alayhi salam placed Imam Hussein in there, along with the body of Aliun al-Akbar, along with the body of Aliun al-Asghar. They covered that grave. Then Imam again starts to walk. Where does he walk? He walks to Furat. They said, oh Zainul Abidin, now where? He says, now there is one more body to bury, and that body is lying near the banks of Furat. When he reached Furat, there was a body there. What kind of body? The body was such that when he would try to pick it up from the right side, the left side fell down. When picking up from the left side, the right side fell down. That is when Imam Zainul Abidin looks up and says, Ya Qamar Bani Hashim, Ya Abul Fadl al-Abbas. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Brothers and sisters, we pray bihaqq Zahra, bihaqq Zainab, bihaqq Imam Sajjad. O Allah, answer our prayers. O Allah, accept these small azadaris from us. O Allah, protect us during these difficult times. O Allah, remove or help us to control this illness that is upon us.
O Allah, keep our community united around the flag and the banner of Imam Hussein and Hazrat Abbas. O Allah, hasten the reappearance of our 12th Imam. Give us tawfiq to be in his company when he comes. O Allah, relieve all the mu'mineen of their difficulties in this life and the life hereafter. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim. جا رہا ہے کربلا کا قافلہ، ٹوٹے دل تر پا رہا ہے کربلا کا قافلہ، جا رہا ہے کربلا کا قافلہ، دل کے ٹکڑے ہو گئے، غم کی نشانی ہو گئی، جس کا تھا ماں کو سہارا وہ جوانی سو گئی، خون دل برسا رہا ہے کربلا کا قافلہ، جاتا ہے اجڑے ہوئے گھر سے قدم عباس کا، لے چلا مشق سکینہ بھی علم عباس کا، غم پہ غم دکھلا رہا ہے کربلا کا قافلہ، جو تصور میں نہیں تھا وہ سہارا بھی چلا، سو گئے تربت میں اصغر اجرا جولا بھی چلا، موت کو بہلا رہا ہے کربلا کا قافلہ، منہ چھپائے جا رہی ہے سربرہنا بیبیاں، بکھر کے سو رخ پہ ہے اور بازوؤں میں ریسما، ہائے کیا دکھلا رہا ہے کربلا کا قافلہ، شام و کوفہ میں کبھی ہے اور کبھی بازار میں، ہائے کلثوم و زینب اور بھرے دربار میں، دل کا خون رلوا رہا ہے کربلا کا قافلہ، جو محرم سے تھی رونق ہائے وہ رخصت ہوئی، کہ رہی ہے تازیہ کھانے کی دھیمی روشنی، اب اندھیرا چھا رہا ہے کربلا کا قافلہ، جا رہا ہے کربلا کا قافلہ۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليكم يا أئمة البقي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليك يا أصفياء الله وأوداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين.
السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زيارة حضرت عباس. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم يا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا موسى بن جعفر. السلام عليك يا محمد بن علي. السلام عليك يا علي بن محمد. السلام عليك يا حسن بن علي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولى وابن مولى. السلام عليك يا غريب الغرباء السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا. السلام عليك يا فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. कभी छोड़ के जाना ये चला कर वो बलाएगा कारवां जब ये चला कर वो बलाएगा सूरा कहती थी यही, सूरा कहती थी यही, लौट के आना बाबा मुझको तन्हा न कभी छोड़ के जाना बाबा, मुझको तन्हा न कभी छोड़ के जाना बाबा। गुजरी जो कत्लगाह से ज़ैनब जिगर फिगार, आँखें लहू लहू थी, बदन पर गमों का बार, लाशों को देख देख के रोती थी ज़ार ज़ार।
یا شاہ ذوالفقار، کیسے بتاؤں کیا میرے دل پر گزر گئی، لاشیں پہ بے وطن کے جو میں ننگ سر گئی، ہے بابا غربت میں قتل ہو گیا مظلوم بے وطن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، تیروں پہ تھا رکھا ہوا لاشا حسین کا، ڈوبا ہوا لہو میں تھا کرتا حسین کا، آواز تھی حسین کی بہنا کفن کفن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، آئی نہ راس دو گھڑی پردیس کی فضا، کنبہ شہید ہو گیا میرا گھر اجڑ گیا، پردیس دیس غیر کا اپنا وطن وطن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، ایک دل کے داغ میں نے 72 اٹھا لیے، کچھ داغ میں نے قلب کے اندر چھپا لیے، چھپتے نہیں چھپانے سے داغ رسن رسن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، دیکھا ہے بابا میں نے جو منظر بتاؤں کیا، نیزوں پہ تھا رکھا ہوا سر ہر شہید کا، گھوڑوں کے دوڑنے سے تھا ٹکڑے بدن بدن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، قاسم کی لاش لائے تھے دامن میں شاہدی، صحرے سے بے نیاز تھی نوشاہ کی جبیں، ایک شب کی رہن پائی نہ جس کی دلہن دلہن، میں بھائی بھائی کہتی
اکبر میں جب لگی بابا کو دی صدا کبھی آواز مجھ کو دی کہتا تھا سینہ تھام کے اماں چبھن چبھن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا گھر بہر میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہر بہر میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا گھر بہر بابا حسن سے تابا حسین شہید تک بابا امیر شام سے دورے یزید تک لوٹا ہے اہل شام نے بابا چمن چمن